Jetōb ilo kwe. Lutōk aṃ Jetōb Kwōjarjar. Jetōb in mālōtlōt im kapeel, jeḷāḷọkjeṇ. Bwe en pād ippem ilo jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar en buḷōn ioon im obrak e. Eṃṃan bwe en ejjeḷọk jorrāān ñan e ilo aolepen laḷ in mour eo an. Ilo etan Nejūṃ ri-lọmọọr Jisōs Kraist, āindein am jar koṃṃool. Amen. Kōjeraaṃṃan ilowaan naan jeḷāḷọkjeṇ jikin jikuuḷ eo an. Aolep nana ko otemjej im kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar en pād rōjañ e mour eo an. Aolep unin kōjatdikdik otemjej ko reṃṃantata, leḷọk ñan e ilo jọteen in rainin. Eṃṃan bwe jen leḷọk ñan e rūttoḷọk im jeḷā kōttāik, jeḷā loloodkake im make ñan gospel eo aṃ. Eḷaptata, enaaj juon eo enaaj kaamijej jeḷā roñjake ainikiōṃ Anij, jeḷā pokake im jeḷā leḷọk e make. Ij kajjitōk kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ im kapeel āinwōt en kar ñan reiṃaanḷọk eo an, ñan jikin jikuuḷ eo an, āinwōt elōñ kōttōpar ko ilo e ilo jọteen in. Rein aō jar, letok peiū ioon, ilo etan Nejūṃ ri-lọmọọr Jisōs Kraist, koṃṃool. Amen. Nōbar eok im kautiej eok Anij. Ekwōjarjar ñan āt eo etaṃ. Āt eo ej ilōñtata in aolep āt otemjej. Āt eo im ej jeorḷọk aṃ bōd. Āt eo im ej kakobaik kōm. Ej likūt peiū ioon Harvest ilo jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan e āinwōt juon ḷaddik jidikdik. Meñe juon ḷaddik jidikdik, ak kōm jeḷā ke ewōr wāween kōttōpar ko ilo būruon. Emaroñ dik ilo ri-kalimjeke im lale. Ak elōñ wāween ko kwōj kōjeraaṃṃan e Anij ilo reiṃaanḷọk ko ñan ilju im jekḷaj. Ejjab ñan e, ejjab ñan jibadbad kōttōpar ko wōt ñan jikin jikuuḷ, ḷapḷọk, ḷapḷọk tōrerein ko an. Bwe en maroñ in peḷaaki ilo wāween ko an Jetōb Kwōjarjar. Ña ij jar im kajjitōk bwe jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en buḷōḷō ioon ilo jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan e Irooj Jisōs. Ilo āt eo ekajoor etan Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ en pād ippān kiiō. Āindein ilo etan Nejūṃ Ri-lọmọọr Jisōs Kraist bar juon alen, koṃṃool. Amen. Ij jar kōn buḷ e bwe Anij kwōn pād ippān. Pād ippān buḷ e im kōjeraaṃṃan e. En rūttoḷọk ilo an jeḷā kōttāik ñan kwe Anij. En jeḷā leḷọk e make ilo iien jar. En jeḷā kōṇaan etal ñan jikin Sunday school. En jeḷā roñjake jinen im jemān. En jeḷā pād iṃaan mejaṃ ilo jar. En jeḷā kōjparok iien jar. Ña ij jar bwe Anij, kōjeraaṃṃan eo aṃ en pād ippān. Eḷaptata kōṃṃan bwe juon ajri eo enaaj bōk rūttoḷọk. Ilo ad jeḷā kōttāik ñan kwe Anij. Jeḷā ke ewōr juon Anij ḷapḷap. Jeḷā ke ewōr juon Anij kajoor. Anij eo im ej leḷọk ñan e mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ im kapeel ilo jọteen in rainin. Eñin ej jar eo ami. Āinwōt aṃ reitok koṃ kalimjek aō dik ioon aō.